Bore yma, dwi'n mynd i ddangos i chi sydd wedi greu pennawd. Felly, da ni'n mynd i ddefnyddio erthygl Menturiaeth Môn fel enghraifft. So, fod chi'n gweld mae yna benawdau yna'n barod. So, da ni rwan isio clicio ar golygu. A wedyn, bod ni'n creu y benawd yn fama, yn canol o fama. Felly, mae yna ffordd eitha hawdd o greu pennawd. Os ydych chi sgwennu gyntaf beth ydych chi eisiau rhoi lawr, a wedyn y tric ydy rhoi 2 hafaliad fela i fewn i'r erthygl, a na chi, mae wedi creu'r y benawd i chi. Felly, na fo, mor hawdd â hynny. Felly, cliciwch ar y bocs glas, a wedyn gyhoeddi. A na fo, prosiectau. Mae hwn wedi cael ei greu.